La colombe et la fourmi. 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 Le long d'un clair ruisseau buvait une colombe. Quand sur l'eau, cependant, une fourmi y tombe. Et dans cet océan, l'on eût vu la fourmi s'efforcer, mais en vain, s'efforcer de regagner la rive. S'efforcer, mais en vain, de regagner la rive. La colombe, aussitôt. La colombe, aussitôt, usa de charité. Un brin d'herbe dans l'eau par une étang jeté. Ce fut un promontoire où la fourmi arrive. Elle se sauve. Elle se sauve. Elle se sauve. Et là-dessus passe un certain croquant qui marchait les pieds nus. Ce croquant par hasard avait une arbalète. Dès qu'il voit l'oiseau devenu, il le croit et son pot est déjà lui fait fête. Il le croit en son pot et déjà lui fait fête. Tandis qu'à le tuer, mon villageois s'apprête. Tandis qu'à le tuer, mon villageois s'apprête. La fourmi le pique au talon. Le vilain retourne la tête. La colombe l'entend, part et tire de long. Le souper du croquant avec elle s'envole. Le souper du croquant avec elle s'envole. Point de pigeon pour une obole. Point de pigeon pour une obole. Jean de La Fontaine.